Selamat datang di Herbal Kemayoran. Channel kami merupakan channel distributor resmi produk herbal terbaik dan terpercaya di seluruh Indonesia. Sebelum lanjut ke pembahasan, alangkah lebih baik klik tombol like dan subscribe, dan jangan lupa klik tombol lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan video kami selanjutnya. Nama: Siti Hasanah. Keluhan: batuk gatal. Sebelumnya saya sering mengeluh gatal batuk-batuk ke cucu saya. Lalu cucu saya memberi saya sari kurma-kurmaku. Sebelumnya saya juga makan sari kurma merek lain bukan dari kurmaku, tapi tidak rutin. Cucu saya bilang saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya saya coba rutinkan. Alhamdulillah belum habis satu botol batuk gatal sudah tidak terasa lagi. Bahkan tiap pagi saya minum sebelum olahraga jadi kenyang dan berenergi padahal belum makan. Saat makan pun jadi lahap, tidur juga jadi enak, pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih kurmaku. Bagi Anda yang ingin merasakan khasiat yang sama, silakan lakukan pemesanan sekarang juga dengan cara mengetikkan format sebagai berikut.